Paniyuqta sapa punchaw kuskanchakusun. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista Semanal Rimariyninchik. Masuama llulla majilla mataqllatanchikpa wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykamuchkanchik Rimariyninchik nisqan programallanchikwan. Kunanriki ya isqun punchaw octubre, agosto killa, octubre mayna agosto killa wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas ya aschallaña faltachkan 9 de la noche nisqanpaq riki. Bueno, programa riki media hora de programación wawqillaykuna panichallaykuna kunan punchawta riki Día de los Pueblos Indígenas ñuqanchik punta awilunchikmanta miraqkunapa punchawnin. Manam riki kay Perú suyullapichu, sino a nivel mundial kachkan punta awilukunamanta miray riki. Wakinñataqmiki conquistadores, colonos nisqankuna, huk law llaqtayuqkuna, y paykunaqa mana indígenas nispa sutinchakunkuchu, principalmente wak europeos o chayñataq riki kay anglosajones o Reino Unido paykuna mana riki wawqillaykuna pallaykuna pueblos indígenaschu mana Españakuna porque mana pueblos indígenaschu, pero chay ukupi quizá kanpas imayna entero pachapima kan pueblos indígenas kanchkantaq riki chay llaqta ukupi pueblos no alcanzados nisqankunapas. Ari kay Perú suyupi kachkanmi kay yunkapi mana kay ñuqanchikkuna riqsiq punta vidallapiraq kawsakuqkuna. Huk lawkunapipis kachkan, incluso acá Atlántico nisqanpa llaqtapi kachkan, huk llaqtapichu mana, sino huk islapi kachkan, chayna chay huk islapi kachkan riki paqway mana kay ñuqanchikkuna riqsiq, mana chay modernidad nisqanta riqsinchu paykunaqa punta watakuna punta 500 1000 wata qipapi paykunaqa yachachkanku. Helicópterota rikuruspapas paykunaqa imataq wak nispa qawanku, pukikunata rikuspapas. Hukpi chayna huk misionero chayarusqa riki evangelizamusaq wak runakunata nispa paytapas riki hapirullasqaku riki y kachkan riki chay llaqtakuna pueblos no alcanzados nisqan riki o pueblos originarios, originarios imaninantaq punta abuelokunapa imapas ruraynin apaqkuna nina riki. Entonces kunan punchaw, kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna punchawninchik kay programanchik yachasqanchik hina riki qichwa rimaypi, qichwakunapaq, qichwa runakunapaq. Anki kay internet nisqanpiqa qichwakunaqa aswan kachkanchik, chaymi mana mirariyta atichkanchikchu. Más bien compartir nisqanta ruraychik riki llaqtanchikkuncha, llaqta masinchikkunaman kay qichwa simichanchikpi riki programanchik apasqanchikta ya compartir nisqanta riki rurallasunchik wawqillaykuna panchallaykuna. A ver, aquí dice, a ver, kaypi. Wow, no tenemos ni oyentes, nada, imachi pasamuchkanpas. A ver, maskaykusunchik kaypi huk rurayta, a ver, kaypi nichkan rikaw. A ver, algunas fotos vamos a compartir. Unas fotos vamos a compartir el 9 de agosto, Día Internacional de Pueblos Indígenas. El 23 de diciembre de 1994, a Asamblea General de Naciones Unidas chaypi riki kay agosto killapi kunan punchaw hina huñunakuspanku churarqaku Día Internacional de Pueblos Indígenas y Originarios nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Lliw pachapi, kay enteron pachapi, kay pacha suyupi tarikullachkan haykaninmi a 476 millones de personas enteron kay pachapiña 476 millones. Y chaykunata riqsinchikchu o paykunawan riqsinakunchikchu? Yaqa mana rikaw. Ñuqanchik kanchik quichuas, pero quichuakunapas achka clase, mana chullallachu, chayta quichua wanka, quichua chanka, quichua sureño, quichua norteño, quichua limeño, quichuapas yaqa pichqa clase rikaw. y chay kachkantaq quechua ecuatoriano, quechua boliviano, quechua argentino, quechua colombiano, wawqillaykuna pallaykuna quechuata rimanku, pero entendinakunchik huk iskay rimayta astawanqa riki huknan pachakuna riki aw, pero quechua runakunay chaynam Españapas wak llaqtanpiqa riki aw, ñuqanchikman Españata chayarachimunku hinaspa kaynacham rimanaqa según Academia Lengua Española nispa ña aw, pero wak Españata rinki hinaptinqa wakiqkunaqa huk clasekunata rimakun Españatapas. Y entonces chayna wawqillaykuna pallaykuna. Nichkanchik, a ver, ¿cuántos millones? 476 millones chaynas enteron kay pachapiña kay pueblos indígenas nisqankuna riki aw. Y chaynataq kay Perú suyupiñataq 55 llaqtakuna riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan. Chay pueblos originarios indígenas de Andes y Amazonía nisqan costa lawpiqa mana ancha kanchu, pero kay Andes y Amazonía nisqan kay yunka lawpi, kaynallataq riki kay Andes lawpi tarikullachkan. Wakiq riki comunidades campesinas, wakinñataq comunidades nativas o comunidades amazónicas nisqankunawan sutinchasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantataq niwanchik casi 2.8 millones de personas chayna, casi 3 millones, casi 3 millones de personas chayna riki kay Perú suyunchikpi yachanchik riki kay qichwakuna rimaq, aymarakuna, yunka runakuna, aw, y chay llapan tupupiqa yaqa chunka, aw, diezmo nin, aw, diezmo nin, yaqa chunka, pero chayqa originarios originario nisqan ya, pero chiqaptapunipas kay yawarninchikkunawan chaqchusqaqa riki casi el 70% chaynamiki, aw, pero wakinñataqmiki misti tukuruspanku, qhala tukuruspanku, manañam ñuqaqa indígenañachu kani nispa riki ninku wawqillaykuna, panillaykuna, entonces chay paykunaqa manaña kay yupasqa ukupiñachu riki aw misti tukusqankurayku, chay manaña chay 2.800.000 nisqanpa ukunpiñachu tarikullan chay misti tukuqkunaqa. Porque imaynanpi kaykunata yachanchik, porque kay INEI nisqanmi riki kay tupukunata rurarirqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspataq riki kay pueblos indígenas originarios nisqanpiqa kachkan riki tukuy rikchaq ruraykuna punta abuelokunapa rurasqanman hinaraq, por ejemplo, carnavalninchikkuna, qachwanchikkuna, wak llaqtanchikkunapiqa hinallaraq kachkan, tusuykuna, pachakuna, chayllapi instrumento tocay, chaykunapaq riki hinallaraq kachkan punta abuelonchikkunapa rurasqan hina, ha, pero yaqa lliw llaqtamanmi chay modernidad, chay musuq kawsay, chaykuna riki chayaykullachkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero nintaq riki chay pueblos indígenasqa huk rimayniyuq, huk rurayniyuq, huk costumbreyuq, chaynan kachkanku riki a nivel kay Perú suyunchikpi nispa riki aw, chaynaqa paykunatapas waqaychananchikmi, paykunatapas respetananchikmi, paykunapas ñuqanchik hinam nispa riki. Aunque Españakuna chayaykamuspaqa wak runakunaqa mana almayuq runakuna nispataqmi aw. Bueno, manan kunan tiempokunaqa chayna rimaykuna kanñachu, más bien riki hamuchkan más chay modernidad nisqan riki wawqillaykuna, panchallaykuna, chaymanta imatawantaq kaymanta rimarin, na waqaychananchik, chayñataq riki kuskanchakunanchik, chayñataq riki ima sasachakuypi kaptinpas sichu qam profesional kanki hinaspaqa yanapaykunayki riki kay pueblos o indígenas originarios nisqanta riki wawqillaykuna, panchallaykuna, chaynaqa hatun punchawya kachun lliw kay qichwa runakunapaq, qichwa rimaq runakunapaq, qichwa atindiq runakunapaqpas riki aw, claro, porque qichwachapi qichwachapi rimanchik ñuqanchikkuna, qichwachapi rimaqkunapas yanapawanchiktaq riki ñuqanchik qichwanchikpi entendichikunanchikpaq, imapas mañakuyninchik paykuna yachanankupaq, imapas rurayninchikkunata paykunaman willarinapaq, aw. Entonces, punta abuelokunamanta miraq wiraquchakuna, qamkunapa allin punchaw kachun, Día Internacional de Pueblos Indígenas u Originarios nisqan kasqan arayku riki wawqichallay, panichallay. Bien, más rimay. Chaymari wawqillaykuna panichallaykuna mari mari. Kay empresa, kan empresakuna wawqillaykuna pallaykuna merecenku ñuqanchikpa allinmi niyninchikta, huk salunchikta, huk rikraq haywaykuyta, imaynanpi kayna runakuna, kayna empresariokuna lliw huñunakuspaqa kay Perú suyunchikta hatunchaymanyá churanmanku. Pero a veces manay chay pasakunchu, por ejemplo, chay hatun empresas transnacionales, mineros, chaykuna suwakuyllapi, llapillanchikpi suwakuyllapi estadoman chayqa kachkanmi kay tupaqchanta kayta wakta nispallan qipikunku. Chay qipisqankuta rakiykullawaswanchik nada narankallapas hinaptinqa mana llaqtanchikkunapi faltanmanchu institución educativa moderna, mana faltanmanchu comedor, mana faltanmanchu huk centro de salud, huk posta nisqan modernos ambulanciakunaraq, mana faltanmanchu ima wasinchikkunapas, parquinchikkunapas sapa llaqtapa kakunman riki sumaq pavimentasqa, sumaq rurasqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces, pero mana yachay kanchu. Paykunaq pacha suwakuyllapi. Pero kanyá llaqta masinchikkuna, runakuna kay wiraqucha hina. Kaqay kay Ferretería Inca Obras nisqan chayna sutin, Ferretería Inca Obras kay Ayacucho llaqtapi tarikullan. Paykuna riki risqaku kay a ver, puericultorio, ay, mama rimayta atinchikchu, puericultorio nisqanmansi paykuna rispanku qhawarikusqaku riki bañokuna manaña sumaq funcionasqan, pakisqakunaña kasqanta. Total, total kasqanta hinaptinsi riki paykuna nin, kayta allichachisunchik nispa riki chay ferreterianmanta chay huk iskayta imachakunatapas riki huqariykuspa pasaspankus allicharullanku kay puericultoriopa chay bañonkunata wawqillaykuna pallaykuna, porque chay allichayqa riki presupuestopaq cuestanmi riki, pero ichaqa wawqichallay panichallay paykuna riki rispanku allichaykullanku. Acto de solidaridad ninku riki o compromiso ninku warmakunata riki chaypi yachachkanku warmakuna riki chay warmakuna rayku riki kay empresa ferretera Inca Obras nisqan wawqillaykuna donaykun hinaspa donasqantapas churaykun instalaykun raqtaq wawqillaykuna panichallaykuna hinaspan chay bañonta allichaykachipun. Llapa chay duchankunata chay warmakuna upakunankupaq, bañakunankupaq ña allichasqañas kachkan. Bueno, esas cosas habrá que verificar, pero sichum paykuna nin fotokunapipas chaynata qhawachikun hinaptinqa chaynapunichi riki aw. Entonces allichaykachinku wawqillaykuna bañonkuta. A veces chay bañokunapas a veces perderonña, tubokunapas raqrarqarinpas, kuyurqarinpas, chay bañopa chay ispakunapa chay waterpa chay yaku huchachinankunapas perde imarunñapas. Entonces kay kay empresa ferretera Inca Obras chaqay allichaykapullasqa, allichaykapullasqa llapantin publicaykarimunraq riki fotonkutapas publicaykarimunraq riki. Pero allinma, allinma wawqillaykuna paykuna allintama alabakunku, aunque wakiq rimaypi riki niswan riki manam kikillaykimantaqa alabakunaykichu nispa riki, pero ichaqa achkaq alabachichkanku riki wawqillaykuna paykuna chay allin rurasqanmanta. Allintam kay wiraquchaqa ruraykurqa nispa riki rimarichkanku y kay chaynapim kay publicación kan riki paqa chaqay gasolinanta tariykapullasqa pampapi ima niswantaq kayta wak pampalawpi yachan riki chay, a ver, mana yachanchu sino wak pampalawpi riki wak localnin nisunchik, local mana yachananchu localnin, local del empresa ferretera Inca Obras chaqay riki apaykullaspa allichaykachin kay puericultorio Juan Andrés Vivanco Amorín nisqanta. A ver imakunata, a ver imakunata paykuna riki nin compromiso karqa llaqta yanapay y llaqtapa allinninpaq. Chaymi kay empresa privadakuna kay allichaykuyman yaykuykullaniku, wakiqkunapas chayman ya yapakamuchunku nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. rimarillankuman kasqa. Entonces, amigos de Puricultorio warmakuna, kusisqañachiki chay musuq bañokunapi tiyaykullachkankichik, chay duchankuna, tukuykuna riki allichasqaña tarikullasqan rayku. Mari, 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 mari. Ah, bien, wawqillakuna, pallaykuna, bien, mas rimari riki, mas rimari. Ah, chaynata riki qatiqninpi rimarisunchik kay panichanchikmanta. Ni wasinta riki nina rawray hayparullanman kasqa kay cuadra 5 de Jirón Leticia wak cercado de Lima nisqanpi, wak centro Lima nisqanpi wawqillaykuna panchallaykuna chay punta wasinta riki ruparullan, chaysi riki chay wasi ukupi yaqa lliwpi hina riki tukuy imachankuna qullqinkunapas tukuy ima rantisqankuna kanman kasqa. Nispansi chay ukuman yaykuruspan ama chay qullqichantapas churakusqa ama qullqinta riki perderunanpaq hina nina rawrachkaptin yaykurun, hinaspansi riki mana lluqsimuyta atispan ña riki chay qullqita wikatamunman kasqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chay pasakurqa riki kay segundo piso nisqanpi kay Leticiapi wawqillaykuna, chay Leticiapiqa riki kanmi rantipaq riki computadoras, equipos sonidos modernokunaraq riki chay cercanpi chiki chay pasakurullarqa. Chaysi riki chay escalerapas tablachamanta kasqanrayku rupakusqa, manañas mayninta lluqsimuyta atispan qullqi llantaña wischumusqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Pero ichaqa riki chayman bomberokuna pawarispan riki amachallarqaku, hinaspataq ninkutaq chay rupaypi chiki cableta imapas hayparurqa, imaynay kanpas chay hasta Electro Norte nisqanpas luzkunatapas apagasqakuraq chay zonapi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay llakiypaq riki kay panillanchikpaq llapa imankunapas chinkachikusqanrayku. Mas rimari riki, mas rimari kay programallanchikpi. Congreso riki yaqa gananakuypi hinaña hasta sueldotapas quykachin riki kay Alberto Fujimori nisqanpaq, kunanñataq riki kachkan riki chay kutichisunchik nispa rimay para la Procuraduría, incluso actual presidente del Congresopas nichkan riki bueno, kaqlla huk proyecto ley presentasunchik chay pensión anulanapaq nispa, mientras kay mama Susel Paredesñataq nichkan Poder Judicial investigachun chay llapa tayta Alberto Fujimoripa pensionin quchiqkunata, paykunata investigachun imaynanpis chay pensionta quchirqaku. Karachu algún compromiso kachkanchu imapas haykapas. Entonces chayna kachkan wawqillaykuna panichallaykuna. ¿Qué tal Fujimori? ¿Qué tal Fujimori? Pensionta este aprobaykachikun, pero mana riki chay renta nisqanta riki, renta nisqanta riki chaynallataq ima niswantaq kaymanta nispa kay suelduchanqa riki acá renta vitalicia, chay renta o sueldo vitalicio o pensión vitalicia, bueno, achka sutikuna, aunque rentaqa riki cobray ninanmi, pero wawqillaykuna panillaykuna wiñaypaq chaskikunanpaq hasta wañunankama chaskikunanpaq riki kay Congreso aprobaykullanman karqa riki. Pero kunan ima nichkan Susel Paredes, investigachun llapa chay congresistakunata, pitaq maytaq chay firmarqa chay pensionnin Fujimoripaq huchiypaq. Investigasqa kachu. Misti rimaypi riki wawqillaykuna panchallaykuna rimarichkan congresista de Frente Democrático payriki nichkan sancionasqa kachun chay llapa mana allin wiraquchakuna qhari kaspapas warmi kaspapas ninriki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está pues, ahí está pues, congresistas pi congresistakunaraq chay pensionninta quykachillarqa rika imaraykuraq. Allin allinmi taqwichakuyninku, allin allinpunima taqwichakuyninku riki wawqichallay, panchallay chaynapi riki yachasqalla kanqa riki pikuna maykunam chay pensionninta quchirqa. Investigasqa kachun. Ojalá kay Susel Paredespa rimarisqanta kasukuykullanmanku riki aw. Bien, mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Aunque manachusmi media hora programacionta ruwasunchu, solamente cuarto de hora. Bueno. Kay sala constitucional de nichkan riki manam chay congresopa chay Inés Tello, Aldo Vázquez nisqan qarquchiytaqa yanapaswanchu. Manam nin wawqillaykuna pallaykuna. Sala constitucional kay congreso solicitarqa suspendisqa kachun chay Aldo y chaymantaq Inés Vázquez chay oficinaman ama kutiykunaman chaynata congreso nirqa riki ama kutiykunanpaq ya nispa denunciarqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero sala constitucional imanintaq manam manam chaytaqa mañaswanchu o chay mañasqankutaqa manam aceptaswanchu manam mana manam nispa wawqillaykuna pallaykuna niykullan kay congresistapa rabianankupaq prácticamente riki rabianankupaq riki mana kasuchkanchu allin ñuqamantaqa wawqillaykuna pallaykuna congresistakuna llumpay munaysapatataqma rikurirullanku aw hinaspanku munasqankutaña riki rurakuyta qallarillarqaku. Pero sala constitución imanintaq mana manam chaytaqa ruraswanchu. Rechazó la solicitud chayna riki misti rimaypi riki rechazaykullan chay solicitud ri wawqillaykuna pallaykuna chay Aldo y Inés Tello ama chay Junta Nacional Justiciaman kutiykunanpaq riki paykuna presentaron porque kutiykachirqaku riki kutiykachirqaku fuerza fuerza mana congresota kasuspi congreso atipanakuy karqa ñuqaykupa aprobasqaykuqa manam pipas maypas kutichinanpaqñachu ñuqaykupa aprobasqaykuqa wiñaypaqmi hasta huk congresopi chayna aprobanankukama nispa tukuy rimayta paykuna nirqaku somos intocables ninallanña faltarqa rimasqaykuqa máxima autoridad máxima ley más que constitución política del Perú ninallankuña faltarqa riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Pero allinmi kay sala constitucional mana kasunchu kay congresota chaynapi hinalla riki Inés Tello y Aldo Vázquez tarikullanqaku kay Junta Nacional Justicia ukupi. Imataq kay congresoqa karqa a ver llapa nisqanku ima rurasqankupas kasunapaq chaymi chay leyninkunapas mana kasunachu riki pero ichaqa leyya ley hinaptinqa riki leyqa ima leypas kasunapaqya anki mana valeq ley kaspapas tikrampakuna kaspapas chayna kay leykunatapas tikramuchkanku riki paqwayta mana valeqkunata chayqa hamuq punchawkunapaq manapas servikunqañachu riki hinaspa huk leykunataña hurqumunqaku astawan ñuqanchikkunata yanqachawaspanchik tequllawaspanchik riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Nichkaniki mayoría de la Sala Constitucional Lima declaró con improcedente rechazo de solicitud del Congreso de la República para aclarar, dejar en suspenso sentencia de 6 de junio de 2024 que ordena reposición de Inés Tello y Aldo Vázquez nispa riki wawqillaykuna pallaykuna publicaykamullanku. Ah, qué tal, gracias, qué tal, gracias. Kay congresistakuna Junta Nacionaltapas chinkachiypi wischuchiypi karqa Junta Nacionalñataq riki hukllawachakuruspan hapinachakuykuspan chaqaya apoyasqa kachkankupas riki wawqillaykuna pallaykuna kay mana allin rurayninku chay aprobasqanku chay ama puntaman puririnanpaq. Perú, patas arribas. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay tukupananchikpaq porque apurawllata lluqsiykamurqanchik kunan tutaqa avión riki wak Brasilpi alton pawaq chinkarullanman kasqa imaynanpi astawanqa wichiykamusqanrayku wichiykamusqanrayku porque chay radarmanta chinkarullarqa riki hinaptin maskanku atipanku hinaptinqa wichiykusqa riki llaqtaman wawqillaykuna pallaykuna chay avión chaypi riki 71 wakiq nichkanku 72mi chayna runakunas wañukunman kasqa, 71 muertos nichkanmiki. Brasilpi chay pasakurun wawqichallay panichallay un 9 de agosto de 2024 a 61 vidas más que Molino, haypanchu rikaw. Aytapas empresarios brasileños hatun hatun rikaw qallarichkanña llapa imankuna apamuytapas kay empresarios brasileños kay Chancay nisqanman chaykunapas pasakunqa. Bueno, chaymantaqa huk rimaypiña riki rimachkasunchik, pero kay este wañuykunamanta wawqillaykuna pallaykuna qhawarispa chay avión wichiykuptin kay wañuyqa avión chay altomanta wichimurqa astawan caja negra nisqantaqa recuperarunku ñasa recuperarunkuña mana en realidad caja negrachu sino caja naranja riki wawqillaykuna pallaykuna chayna colorcha riki chay cajankuqa chaytachiki taqllachakunqaku qhawanqaku hinaspa ninqa riki imaynanpi haykananpi wañukusqantapas riki wañukusqankutapas mana wañukusqanku wañukusqankutapas imaynanpitaq haykananpitaq chay wañukuy karqa arí nichkanku helicóptero wichiykanqa pero imaynanpi falla mecánica apaykurqachu revisión técnicachu avionkunapas necesitan no sé chaytaqa Lima riki qhawarin ichaqa paykuna riki nichkan kaymanta ima nispa arí avionmi wichiykullan hinaspa wañurachin 71 incluso huk rimaypi kachkan 72 rikaw chaynata nispa. Pero huk pasajeros wawqillaykuna pallaykuna kay wañuymanta salvakurullasqa imaynanpi astawanqa mana riy atisqanrayku chaynapi. Mana kaypi huk pasajeros qiparusqa riki mana mana temprano chayasqa porque chay avionpi yanapaqa ima ima carropipas yanapaqa riki imam horata chayanayki chayarunki huk minuto, 5 minutos, 10 minutos qipata tarinkiñachu ni imatapas. ¿Qué tal gracia? Machuchakuna, machuchakuna, payachakuna. Bueno, kay avión wichiykun huk quedaron tardearusqanrayku. Tardearurqa, mana avionta hayparqachu. Y payriki nin ñuqa ripuyman karqan chay avionpi caprichokuspa apuwaychik apuwaychik, bueno. Wañunman karqa llapachanku, pero ichaqa payriki ima sachakuya karqapas wasinpi natin tarde chayarusqa, llumpay tarde chayaramunki, manam pawaqmaqchu nispa niykurqaku. Y ratunmanqa chaqay avión wichikuykun wawqillaykuna paykuna chaysi chay runachaqa allinpaqcha allinpaqcha nispa rikaw chaykunata qhawarispa. Así estamos wawqillaykuna paykuna patas arriba kay accidentekunapipas kay salvakuqchik allin qarisu kachkanqa rikaw imaynanpim chay salvarukurqa rikaw apamuqninpis kachkantaq chiki apamuqninpis kachkan. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna chaykamalla riki rimariyninchik karqa. Son 9:24 de la noche. Asllata kunanqa riki programanchikta ruraykullanchik. Mas rimari riki wawqillay panillay, mas rimari astawanqa paqarin punchawkunaña. Porque oyentekunapas aschalla kachkan, chayrayku riki mejor ripuchakuchkaniña. Kachkan santokunapas o cumpleaños chaykunapas mana riki atichkanchikchu saludaykuyta mana sutinkunata riqsisqanchikrayku. Bien, ahora sí nos vamos del aire. Imay chay maytaq chay tukupaynin, ahora sí. Ripukullani.